Wel, mae diwedd y byd yn dwad. Sy'n newyddion drwg iawn i mi. Achos pan fydd cymdeithas yn chwalu Rex, mewn tua 2 wsos felly, does a neb am dalu fi am sgwennu englyn, agos. Yn y cyfamser, dwi'n hunan yn ysu, fel hogyn da. Dwi'n trio gadw'n brysur. Ti'n ei gwyth? Cadw mewn cysylltiad efo aelodau hun o'r teulu. Mae mam, ddech chi'n cadw'n saff. Ydych chi'n feddwl ddech chi'n tu anti Margaret? Ewch adra wir! Dim ots gyn ysdi di wneud bara brith. Na, dwi'n eisiau siarad efo... Helo, anti Margaret, ddech chi... Be sy'n drist ydi, fel rhywun sy'n gweithio adra bryn bynnag, cyn lled mae mywyd i di newid. Yr unig gwahaniaeth rhi sylwi yna fo go iawn ydy fod o weg yma'n slofach, os bod pawb yn gweithio adra ac yn dwy'n y broadband i gyd. Wel, nhw'n dweud na gweithio adra ma nhw. Ond dwi'n gwybod na gwachod Netflix a cwyno ar Facebook ma nhw go iawn. A jo pan fi di hwnnw? Felly o ran yn wardrob hunan yn ysu, dwi wedi mynd am rhywbeth a elwyr yn pandemic chic, sef top pyjamas a la chwd babi, a par o shorts nes I brynu pan o'n I dal yn y coleg. Hyfryd iawn. Swn i'n licio dweud bod gen I hirad am mynd i'r pub o'n ffrindiau. I chi da ti boi, Ie, lawr o long goch, Ond os dwi'n onast, dwi'n wedi gwneud hynna 2016. Mae yna 2 brif unidog nôl. Y gwir ydy, os ydy mynd yn ffliwt arnyn ni, dos na neb o'n beirdd am llynorion ni am yn gwneud ti'n agos. Heblaw, illa mae Nan Steffan Ross. Bydd hi'n iawn, dwi'n siŵr. Geith hi fita llygod mawr a tyfu dail o falle. Dwi'n rhaid dew I ddal llygod am fawr, a dwi'n rhaid diog I dyfu dail. Maen nhw wedi canslo Steddfod yr Urdd. Dwi'n fawr a chri, yn fwy na'r tu, y fi, di'r deinasor. Maen nhw wedi canslo Glastonbury. Dim bod hynna'n effeithio ni, na di. Na. A maen nhw wedi canslo Tafwyl, sy'n biti achos o'n I wir yn dechrau ymlaen at dalu chwythynt yn beint a yfad mewn cael llawn yn gyfryngis. Dwi ddim yn mynd I ddeud hynna am Betty George. Dwi'n gwybod be dwi'n mynd I wneud heb yn ffix Steddfod Genl i ni. A oes, heddwch! Nag oes! O get ha! Dwi'n gweithio'n galed iawn! Dwi'n mynd I orfod aros blwyddyn gyfa I weld pa ddyn gwyn dosbarth canol sydd ennill I gadar. Dim Ewros lenni wrth gwrs. Ia, dim yn drist ydi. Ond cyfle I Joe Allen wella! Joe Allen yw fy Michael Dillon a fe bob dydd. Dwi isio babis Joe Allen bod hynny ddim yn wyddonol bosib. Maen nhw'n dweud y dylen ni drio bod yn ddewr yn y cyfnod yma, achos chwarae teg oedd yn teithio ni'n gorfod mynd I ryfal. Rhaid I beth ydy hynny ddim yn lot o gysur I mi, achos swn I'm yn para 5 munud mewn rhyfal. Tydi beir ddim, sbiwch ar Hedd Wyn, 2 funud barod y cadur. Nes I brynu 100 o'r hein wrth dwytha. Ond egin olau. Lle I drio I harba ti. Wps. Ella gwna I sgwennu cwpl o gerddi, jyst rhag ofn. Ella dawn nhw'n handi gan eu clodydd pa bynnag warlord fydd yn rheoli Caerdydd ymhen ychydig wsnosa. Neil McAvoy neu Hugh Chiswell neu rhywun. Ysgolor poen, y casglwr pennau, y feirws gladdwr niferus egleddau, y tarwn nobl, bwytwr wynebau, nerthol ddiwiol atebwr gweddiau, y gŵr hael sy'n trigar hau, yw braidd o, a'n unan gwingo I ffoi rhagangau. Reit, wel, fi ddod o hynny brynu rhyw wythnos bythefnos I ni. Gobeithio. Bob lwc I chi gyd.